Oke. Oh, nak pukul. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel saya, channel Bambu Larangan. Saudara-saudara dimanapun Anda berada, para guru-guru besar yang kami hormati, ya salam silat Betawi. Oke, saudara, dimanapun Anda berada, ya di video kali ini, ya saya akan menampilkan di channel Bambu Larangan, ya sambut rasa, ya cara mempelajari sambut rasa, ya ini mah belajar ya, belajar sambut rasa, iya. Oke, saudara, iya. Jadi sambut rasa dengan cara kita deprok, ya deprok langsung kita main nanti ya habis deprok ada tahap kedua, iya sambut rasa deprok, iya habis sambut rasa deprok kita sambut rasa berdiri, iya. Oke, pantengin terus, jangan kemana-mana, saudara-saudara. Ya, pantengin terus di channel Bambu Larangan. Oke, kita langsung ya. Iya, sama Rapli yang kita lagi bimbing ini. Di sini dong. Jadi, ya kalau dipukul, nah, ini kalau dipukul kan lagi duduk begini ya, ya saudara-saudara juga bisa mempelajarinya di rumah. Iya. Oke, yang pertama-tama kita mukul nih, ya pukul, kita ambil, nah pasti dipotong ke sini, ya dipotong ke sini, udah dipotong, nah otomatis kan kalau kita nggak tangkep tangannya dia, dia pasti naik ini, ya coba naikin, nah soalnya kenapa? Tangan dia di atas, makanya buru-buru, nah ini pas saya pukul, nah ini kita ambil, kenapa? Saudara, maaf, ya. Kalau kita nggak ambil, ya nggak ambil, lalu kita nggak tekin lagi, ini keduluan nih. Iya, nih contoh, bet, nah ini kalah siap kita, kalah siap. Nah, maaf ini mah, ya kita belajar sama-sama saudara. Iya, contohnya lagi, nih sekali lagi saudara, gol, ambil. Nah, pas dia ngambil tangan kita, kita ambil, dia punya sendi, bukan diginiin, maaf ini mah tuh. Sekalian kita aduin, kita engkuk aduin, ini kita ambil nih tangannya dia nih yang ada di sini. Kalau dia nggak ada tangan, misalkan tangan dia di sini, ya ini kita ambil tuh. Iya, udah kita ambil yang misalkan ngeles nih, ya kan, bas, ini kita makan tangannya dia. Set, iya, udah kita makan tuh, kita kepret. Itu. Nah. Oke, tadi salah satu contoh yang pertama. Dan yang kedua, kebanyakan kan mayoritas tangan diambil. Nah, tangan diambil ini, ya misalkan pukul, tuh. Ini kan diambil ya. Nah, bagaimana cara kita kalau tangan kita diambil, dipegang begini, ya mau diusakin, ya atau dijatuhkan. Bagaimana caranya? Nah, contoh nih. Nah, ini. Iya. Jadi bagi saya ya, bagi ya semua jurus semuanya itu bagus, nggak ada yang jelek. Jadi kalau begini ya ini kita panteng ke sini. Kita panteng tapi ini masuk minyak nih. Nah, loh, tuh. Lari ke dagu. Kalau tangan dia ini naik, kita tuh ini masuk lagi nih. Nah, ke dadanya nih. Dada, iya, makan langsung ke sini, urat besarnya dia. Nah, pukul, nah, enggak yang dipegang. Nah, tuh, kan ngikut dia, ngikut tuh. Sama tetap ambilannya sendi. Ini mau ke sini bisa, mau kita ambil ke sini bisa, ya kan? Diambil aja sama dia nih. Nah, ambil, nah ini maksudnya sendinya kita makan, saudara. Sendinya kita makan, misalkan ditangkap sama ditangkis lagi, nah, nih perhatikan saudara, perhatikan ya, perhatikan. Tangkap, nah, tuh, nih kita takin diambil nih, nah ini nih, tuh, s. Nah, ini kita aduin sendi ketemu tangannya dia, aduin sekalian, iya, gitu. Oke. Tadi. Tadi dari samping, sekarang dari dalamnya, dari dalam. Iya. Pukul tak? Dari dalam. Ini set. Kita makan. Tangannya dulu kita lumpuhin. Tangannya biar supaya nanti nggak aktif tangannya dia. Kalau bukan dilumpuhin, kita cederai. Iya. Buat kita makan, ini kita taikin ke atas nih. Set. Adanya di leher. Bah. Udah di leher. Ini kalau ditangkis nih, ini contohnya. Gol. Ambil. Bet. Tangkis. Nah, ini kalau udah tangkis nih, ini enak banget tuh. Lepit aja tangannya ke bawah. Kita totok, cetak. Gitu. Misalkan ini kita, nah, pukul tong. Set. Nah, kita makan. Ini masuk nih. Nah, tapi sih, saudara maaf ya. Ini kalau kita pukul, kita pukul. Nah, ini kita makan nggak mungkin tangan ini mukul. Dia merhatiin serangan kita, gitu. Iya, serangan. Iya. Kita bukan nyerang, kita lumpuhin dulu. Kita cederain dulu tangannya. Buah! Udah cedera nih, dia. Kita masuk nih. Udah masuk, tahan. Nah, ini. Tuh. Ya. Ini udah bebas dah. Kalau kita udah kesini udah bebas. Tangannya ini kan kita tekan ke bawah. Ya. Ini kalau kita berdiri larinya banyak nih. Tangan larinya banyak nih. Itu. Oke. Itu tadi salah satu contoh dalam sambut rasa. Belajar sambut rasa. Iya. Pukul dong. Nah. Nih. Ya. Kita sahabat. Nah, oke. Nah, ini gimana nih? Cara dia ngelepasinnya. Cara dia apa nangkisnya biar supaya tangan kita nih, sahabatan kita nggak masuk ke dia punya apa namanya nih, iga. Iya. Nah, ini contohnya kalau dia tuh nggak nangkis ya, nggak nangkis, pukul loh. Nah, ini ditangkis nih, ditangkis. Kalau tangkis begini, ini tong, ini tong. Maksudnya kalau tangkis begini, nah kan otomatis kan ditangkis, nggak bisa, nggak bisa. Bagaimana cara kita biar supaya kita dapat lagi nyerangnya? Gitu. Nih. Iya, kenapa? Biar supaya tangan kita tangkis sama dia. Nah, kalau ditangkis tuh, nih, tuh, kunci tangannya dia, kunci. Nah, ini dulu bebas deh nih. Tuh, pukul dong. Tuh, satu. Nah, tuh, tangkis. Tuh, bisa kesini bisa. Ayo, tuh, dapetin ini juga. Contoh, pukul. Tuh. Nah, pukul. Tuh. Nah, kalau udah kita kesini nih, ya, tuh. Nah, ini kaki belum main nih. Nah, nangis dong. Tuh. Kalau udah dikesiniin, saudara, ini udah tangkep nih. Kan disosot sama dia nih, biar ngilang jangan dia. Nah, kenapa? Ini kita lepasin dulu tangan kita. Kan diberi nih giliran kita nih, tuh. Iya, udah diberi tuh. Ya, ayo dong. Tuh. Nah, tuh. Ini pasti lari ke sini. Tahan lagi. Tuh. Ya, tahan lagi. Tuh. Masuk lagi di sini nih. Tuh. Ini berjalan ke sini. Udah ke sini tuh. Bebas dah. Ya. Ayo pukul tong. Tuh. Nah, kurang. Nah, kurang. Jadi, nah, ini kan pukul. Nah, ini kan kita dihantam nih. Ya. Nah, kejam mental tangan dia. Nah, masuklah baru dia. Nah, udah tepak lagi. Nah, tahan pistol. Nah, itu ini jadi sambut rasa, saudara. Sambut. Kau udah begini, pukul. Nah, tuh. Kita makan tangannya dia. Makanya pegangan jangan sampai kepegang kalau bisa mah. Tangan. Kalau sampai kepegang, kadang-kadang Ya gitu. Harus bisa benar-benar susah ditangkap. Harus susah bagaimana cara apabila ketangkap nih, tangkap. Nah, ini harus dicop, harus kita bisa benar-benar harus kita copot lagi, tangkap. Nah, ini kita berbalik tangkapnya. Tuh. Nah, ini. Oke. Kenapa saya begini? Kenapa, saudara? Saya makan pukul. Oke. Oke. Oh, no, pukul. Pukul lagi. Ini terutama urat besar yang kita makan. Pukul. Oh, no, pukul. Nah, ini contohnya. Nah, contoh ini buat sekedar contoh. Ya, pukul dong. Satu. Tuh. Ini kita ambil nih. Dua. Masuk lagi, masuk. Tuh. 3, 4, 5. Misalkan ini ditangis nih, habis. Tuh. 6. Nah. 7. Tangis lagi. Tuh. Tangis. Nah. Gitu. Oke. Tadi adalah salah satu bagaimana cara kita belajar sambut rasa. Iya, di jurus Betawi ini. Oke. Dari duduk belajar sambut belajar sambut rasa secara duduk. Nah, sekarang belajar sambut rasa berdiri. Oke, saudara, ya tadi kita membahas masalah sambut rasa dalam pembelajaran ya, pembelajaran sambut rasa di deprok ya, atau di duduk ya. Nah, sekarang kita mempelajari sambut rasa dalam berdiri. Bagaimana cara kita mempelajari ya, dari ambilannya, masuknya, pukulan ya, bagaimana caranya ya. Oke, pantangin terus channel Bambu Larangan, saudara ya. Langsung aja ini mah ya, langsung aja. Bismillahirrahmanirrahim ya, baca Bismillahirrahmanirrahim dulu. Sini toh. Misalkan kita mukul ya, misalkan ada dia mukul, musuh mukul nih, orang mukul ya, pukul tong. Nah, ini kan pasti kan yang dikacar ini nih, iga iya. Bagaimana kalau iga kita ini nggak kepukul ya, harus dijaga ini kita. Pukul. Nah, ini kan pasti dia masuk lagi ya. Jadi pukul dong. Ini. Nah, kalau udah kesini tuh, kita ambil lagi. Nah, ini kita pukul nih tuh. Ya. Udah pasti ini main nih, nih. Sendi sambungan ya. Pak. Udah kita ambil sambungan, otomatis kan dia jatuh nih. Nah, udah jatuh ya, ini kita ambil nih. Perhatikan saudaraku. Ini ya. Lintir. Potong. Nah, tuh. Kalau angkat. Angkat. Ini dia masih masuk nih, pukul. Tuh. Nah. Mohon dimaklumin saudara, ya ini dalam pembelajaran, ya. Apabila kita bersambut rasa, sambut rasa apa? Berujung, ujung. Jadi sambut rasa dalam bahasa kita mukul harus kita rasa, ya. Belajar silat, belajar ngaji, belajar sekolah, belajar apa juga harus kita ngerasain, ya supaya tuh nantinya masuk dalam pembelajaran itu kita dapat masuk. Nah, maka dari itu disebutnya sambut rasa. Nih, ya, dari dalam pukul. Nah, ini kan kebanyakan kan orang mukul, bah, tangkis. Nah, Ini pasti mukul lagi nih. Orang disosok sama dia, bet dihilangin, ini mukul lagi gol. Tuh. Nah, ini, nah kalau kita nggak jaga, ya, dia nggak cepet, ini kena nih. Ayo, nah ini kita ambil lagi sini nih. Misalkan dia gimana caranya nih? Ditangkis sama dia. Nah, ini pasti kan masuk nih. Bagaimana supaya pukulan dia ini nggak masuk? Nah. Ulang. Nah, tuh, ya, udah kita kesini. Ingat, habis kita gencet, biar supaya ini dia nggak naik, Nah, sambil kita ini, gitu. Gol, tuh, 1, 2, kan ngeles ini dia nih, set, udah ngeles, ini buru-buru dipeset sama disosok. Bilangin, kalau nggak disosok, habis dia. Gitu. Soalnya kenapa? Kau udah kesini, kan banyak, ini bisa, ini bisa, ini bisa, gitu, ini bisa, tuh, gitu, saudara. Oke, mau lagi toh. Nah, ini kasih. Nah, ambil toh. Potong. Nah, hampir mau jatuh kita ini. Iya. Oke. Jadi kebanyakan ya mayoritas di sini apa? Kebanyakan orang sini lagi maju lagi. Dorong aja utang dulu. Nah, di jalan ya, kebanyakan mayoritas di jalan pasti ketemunya begini, main dorong-dorongan. Kita didorong, baru dia mukul kan gitu. Dalam dorongan, ayo dorong, kencang. Bagaimana kita cara mengatasinya kalau dorongan ini? Ayo, tuh. Ini tuh. Oke, tuh. Yes, tuh. Tuh. Ya, ingat tuh. Tuh. Nih, patahin tangannya dia. Oke, saudara, sekali lagi. Ya. Pukul. Ini bagaimana nih orang ada apa sih? Pukul. Bagaimana caranya? Tahu? Pukul. Nih. Ya. Contoh nih, bagaimana dia menghindarinnya? Ayo. Sekarang ambil. Jangan begitu nih. Ini, nih, tuh. Hah? Ini tuh, lihat. Potong. 1, hilangin. 2, nah, tuh, hilangin. Oleng, habisin. Habis, ayo, tuh, hilangin. Tuh, pukul. Melentang habis tuh. Kalau udah begini, lu akan jatuh nih, tuh. Ini, tuh. Maksudnya ininya, tuh. Set, set tuh. Pukul. Tuh. Ayo, tuh. Ini. Pukul. Ya. Kesini bisa ya. Tuh. Ya. Pukul. Tuh. Jatuh dia. Tuh. Pukul. Tuh. Jadi yang pertama saudara, ya, pukul 1, ya, 2, udah kesini tuh, ya, wah, jatuh nih, tuh, ya, udah jatuh kesini ini, nonton, gue nahan badannya dia, le, takutnya jeledak, pukul, tuh, 1, Ya, ini. Pukul. Tuh. Tuh. 1, 2, 3, 4. Tuh. Ya. Kalau udah kesini, nih, tuh. Tuh. Ini. Tuh, tuh. Cewek mantap kalau begitu bawa itu kita percaya. Itu dibawa ke dia udah pasti. Iya, ada pasti sayang malu. Pukul. 1. Udah kesini, ya. Lari kesini tuh. Iya. Set. Bawa lu kan di sana tuh lagi susah. Ayo maksa. Bisa kali tangkis, tuh. Iya, sayang malu. Ini jatuh nih saudara. Udah jatuh, ding, terlepas gini kita tarik nih. Biar geser. Ambil. Tuh. Ya, ingetin kalau udah kayak gini mah tuh. Dia pasti ngikut terus. Tuh, ngikut tuh. Pukul. Tuh. 1, 2, ya kan, ambil lagi. Tuh. Ini nih. Ini penting banget, sosok tong. Kalau gimana aja harus disosot. Tuh. Habisin. Nah, udah kesini, ya kan? Ayo lagi. Tuh, nih. Awas. Awas. Ini pasti kesini nih. Tuh. Ambil lagi tuh. Tuh. Iya. Udah kesini diambil lagi. Ini udah pasti tuh. Larinya tuh. Ya. Ingat. Pukul. 1. Nah. Ini. 1, 2. Tek tek. Oke. Ya, tuh. 3 tuh. 4 tuh. Tuh. Jadi yang asli itu kita kaca. Oke. Saudara, mungkin video kami di channel Bambu Larangan mungkin sekiranya cukup sampai di sini ya. Apabila di dalam video kami banyak kekurangan atau kata-kata yang kurang berkenan di hati saudara-saudara maupun guru-guru besar di mana saja Anda berada, kami dari channel Bambu Larangan minta maaf yang sebesar-besarnya. Oke, akhir kata dari channel Bambu Larangan ya. Ketemu lagi di channel Bambu Larangan yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.